дуй шу, массо? Султан, давай. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Мажлис дӀахьош вара мехкан куьйгалхо Кадыров Рамзан-Хьаьжа. Гуламехь хӀора а шена луург ала а, хатта а йиш йолуш вара. Шена хеташ дерг ца олуш дитина Ӏар дихкина дара. Цхьаболчарна керла хезна хила там бу, вай юкъахь долуш долу хьал ду шуна вай дуьйцуш дерг ша дерриге а дохьуна. ХӀинца маьждиге дохьуна даха ца деза боху цхьаболчу мурдаш. Иза Накъшбанди дохьуна, пхьаламга боций гӀовш ду маьждиге бахар. Цхьа а дохьуна, маьждиге ваха ца веза аьлла хета цхьа а вуй вайна юкъахь дохьуна? Маьждиге даха деза вай, ша дерриге деза дохьуна? Дика ду дохьуна, вай бусалба дала ма маьждиге ваха веза. ХӀинца дохьуна, вай дакъа хьалхьош, зикарца хьокху вай дохьуна. АлхьамдулиллахӀ, Дала хастам бу Дала вайна дохьуна. Иза дохьуна, Дала пурба делла дохьуна. Вай дӀавахана дуьххьара паччахьо дохьуна ша дӀаверзачу хенахь, зуькарца дӀаверзаве ша. Дакъа хьалхьош а весет дара цунна дина, вай Дала иштта дӀавергара. ХӀинца хьанна бу дохьуна. Хьалха тӀехьа зуькар ца хилча, иза дохьуна вига мегар дац бохуш, арабевллера. Хьалха хила деза, тӀехьа хила деза шиъ зуькар. Цуьнан хьалха тӀехьа хилар, зуькар хилар, ле дохьуна, муха хилар дохьуна, и ваӀда, иза хаттар дара сан дохьуна, муха хила деза те аьлла. Цхьаболчара хьалха хилча тоьар ду боху, вукхара тӀехьа хилча тоьар ду боху, вукхара тӀехьа хьалха хила деза боху, тӀаккха вай дохьуна, муха мегаш ду те аьлла дохьуна. Хаттар дара сан дохьуна, хаттар дохьуна. И вай дайшкахь, вай баккхийчарна хьадеана, мукъам олуш берш хьалха а болуш, цунна тӀехь дакъа а долуш, цунна тӀехь зикар а долуш боьлхуш бара вай нах. Барий мотт? Мукъам олуш берш хьалха а болуш, цунна тӀехь зикар а долуш, дакъа тӀехь хьош боьлхуш бара нах. Цхьа а вай къийса дезаш, вай довда дезаш хӀума дац, дуй мотт? ТӀетухур ду ас. Нагахь санна гӀорнаш цхьатера дац, хьелаш цхьатера дац. Зуькарца тхо дӀахьуш ду, чӀагара зуькарца тхан кертахь велларг вахьа ницкъ кхочу вай, хӀунда шу тӀедахка, шу долу дела. Важа болчу чӀагара зуькарца хьалха даьккхина хилий, тӀаьхьа даьккхина хилий, зуькар тӀехь тхан гӀора ца кхочу. Мукъамехь тхайн зуькар а олуш, оха дӀахьуш ву таг. И мега ду, важа мега ду. Ца мега дерг хӀун ду? ХӀара бен дац аьлла, вай вовшашца эгӀар ца мега ду-кх. Зуькар доккху вай дохьуна. Асфальтна ког бича, ког лацбо вали дохьуна, бух дохьуна, бух кечвай. Цхьаболу нах шаьш иза трапехь зуькар деш хуьлу уьш, шаьш долчохь хӀоттийча дохьуна, шаьш зуькар галдаьлла куц хӀотто цара дохьуна. И трап хӀоттийра дохьуна, чӀогӀа дохьуна, цхьаболчу метташкахь дохьуна, чӀогӀа къуьйсуш ду, тӀаккха иза дохьуна, суна чӀогӀа дохьуна, хаттар дохьуна, чӀогӀа жоп дезаш хаттар дара и дохьуна. Цундела и трап хӀоттийча вай зуькар галдолуш, тӀулгаш тӀехь дохьуна, и вай зуькар кхочуш хилуш, долуш долу хаттар дохьуна. Ваша. Шело. Суна девзаш долу хӀума ду хӀинца гӀоьттуш дерг. Вай баккъалла Дала хьажий мурдаш дойла вайх. Вайна гаттош яйна вайна. Чу къаж тийсина. Чохь тата далийта йиш йоцуш, гӀар ялийта йиш йоцуш, неӀарий, корий хӀуманаш хӀоттийна, дӀо цӀенна гонах. ГӀаролаш хӀиттийна зуькар деш меттиг еана вайна. Чохь утоха йиш йоцуш, цӀенъина Ӏуьргаш а дохуш, чохь зуькарш деш меттиг еана вайна. Зуькар дӀахаьддачохь юха чу хьаха а езаш чоь, юха чу горгам хьаькхна шар я а езаш чоь. Чена кӀур гӀотте меттиг еана вайна. Дика ду. Шен-шен заман чохь вай хьелашка хьаьжжина лелаш ду массо а хӀума. Тахана арахь утоха мегар дац, у охьа диллина оцу зуькар дан мегар дац бохуш волчун шен чу тоьхна хӀума ду те у? Шен чуьра у дӀадаккхийла цо. И тароне хьаьжжина лелийна, хӀусамаш кегий йолу дела, арахь дуккха тобанаш цхьаьна а етташ, со а шуна ма-хаъара, Курчалойх дуккха а заман чохь церан белла нах дӀа а бухкуш, царна хьаштехь, шариӀатехь, тӀарикъатехь оьшучун хьалхаваьлла лаьттина стаг ву со, шуна ма-хаъара. Дуккха а зама Бачуьртахь лаьттина сан. Лелаш со вогӀучу заман чохь арахь зуькар деш, оцу тӀулгаш тӀехь, оцу гӀамар тӀехь, оцу асфальт тӀехь, Ӏаьнан юккъехь, Нах дӀабоьхкина. Тахана таро хилча, тахана аьтто хилча, оцу уьйтӀенал яккхий чоьнаш ю вай тахана. НеӀ бахьане тоба хӀоттийна, неӀ бахьане дегӀан хӀоттийна. Ламаз деш ца деш волуш волчу вай доьзалхочу день рождения ду аьлча, оцу чу вай ца йохьуш хӀума яц, оцу чу массо а артисташ дӀабала бохуьйту бохуш, Ӏаш ду вай. Ткъа шен да велча, шен доьзалхо велча, шен ваша велча, Дела хьехош болуш болу нах оцу чу баха ца мегча, оцу чоьнан хӀун ду? Мел довла оцу агӀорхьа вовшашца гал ма дийла, шен таро ерриг леладе, шен таро ерриг лела а деш, хӀара дин леладарехь вайна хало йолу хӀума вайна тӀедиллина ма дац. Вайн дегӀана аьтту берриг, хьажал, мача магар, дегӀ магар, ког магар, и дерриге а чуьйккхе догӀу, да, тохар ца лела, ца лелла. Тохар цхьанна тӀехь шийпар йолуш цкъа а дацара вай. ДӀаяхкий шийпарш. Охьадисча Мерседесаш тӀера, машенаш тӀера, джипаш тӀера. Тохар цхьанна машен дацара, гӀаш делла вай эртина. Охьадисча кеманаш тӀера. ТӀейоха тохар лерра машен чоӀанаш. ДӀа ма даьлла уьш, Дела реза хила, шо шен-шен замане терра, шен-шен замане терра хилинза ца даьлла и хӀуманаш. Эцо талхо цхьа а хӀума дац. Талхо долуш дерг шайтӀа ду, вайна цуьнах теннах бахьана а хӀоттийна. Теннах бахьана а хӀоттийна, вай вовшашца гам дан гӀерташ долу шайтӀа ду вайна юкъахь болх беш. Оцу шайтӀан кара ма гӀо, Дела реза хила шуна. Стаг дӀа ма велларна, баьӀ зуькар дина даьккхина хьалха, цул тӀаьхьа догӀана, дан деза важа долу бохуш, мела йолчу нах бу вай догӀана. Царах шех бух, шен бух бийца дац, цхьа а вуй тхо висина леш догӀана. Хожа Ахьмада дуьхьал вайн охьа ма хевшинехь, тхуна хӀун дита ахь аьлчи, вай шуна Делан Къуръан, шариӀат дитах ша элира, ирсан юьстахь хьажа вогӀу Хожа Ахьмад хьа элира. ТӀаккха АтагӀа тхан ойла эшна бий, теман бе бохуш стаг хилла. АтагӀа Ӏамрера чуьра шаьш охьабийшина аьлла бийцира оцу шина сага. Дийцина аьлла, тхан баккхийчу наха хьадийцина, тхуна шайн баккхийчу наха цуьнца ма хьадийцина. Ӏамрера чу волуш, ирсан юьстара хьажий, Ӏамрера лакхара охьавижина а волуш, шеши лахьара хьалавижина а волуш, охьадийшина дара шаьш. Ӏуьйккхена самаваьлла, ирсан юьстара хьажа воьлхуш хаавелла, цунна юххера Ӏамр хьалхайна. ТӀаккха шеши цунна дуьхьал хьалхайна. Оцу Ӏийсан бистемаллица хьадийцина ду тхан ойла. Хьалхайча, ва хьажа, хьуна сийна гӀайгӀа хила техьа. Иштта хьо воьлхуш хаавелла, ша хьалгӀаьттина, я ши хьалгӀаьттина, элира оцу Ӏамр, ирсан юьстара. Делахь, и ша вийцарх шена тӀаьхьадаза гӀерташ долуш цхьа бераш дара шен. Уьш цхьаммо цхьаъ дуьйцуш дӀахоьхкуш, вукхо важа дуьйцуш хьахоьхкуш, новкъа дӀабаха ца буьтуш болуш, ацарех къахетта вилхина ша, элира ирсан юьстара хьажас. Ва хьажа, цу хенахь дӀаваьлча, хӀун накъост дан дезара техьа царна? Цу хенахь дӀаваьлча, кхин дан накъост дац царна, ша аьллий, ца аьллий долуш долу хӀума шариӀатехь бух болуш дуйла хьовсалаш, шариӀатехь бух болуш делахь, ша аьлла ду шуна, деца, ша аьлла дац шуна. А ду царна дан накъост дела. Вахана и хӀуманаш дуьйцуш волу нах, зикр хьалха даккха дезий, зикр дӀасадоладала мегар деций, ва кхин дийне бохуш, и хӀуманаш дуьйцуш болуш бу балахь, Дала жоьпе хьовзор болуш бу. ХӀунда аьлча, тӀаккха царна дӀадийца цхьа далил хила деза, Делан Ӏедална тӀекхаьчча, яра хӀума хӀун эр аьлча, цхьа далил хила деза. Цхьа далил дац. Цара далил хӀун ду царна? Цхьана беччина, цхьана тобанна хьалха хӀотта ловш дуьйцуш хӀуманаш ду уьш. Цхьана тобанна хьалха хӀотта ловш дуьйцуш хӀума, Делан дуьхьа дуьйцуш хӀуманаш дац. Делан пайхамара дуьйцуш, баккъала а вай хьажий юьртахь волуш волу нах, и хӀуманаш ца дуьйцуш, хьалха дӀабаханчу оцу Мухьаммада цара ма эллира. Шен хенахь еза а доьшу, шен хенахь заьӀам а доьшу, шен хенахь зуьйна даш дӀалахьна. Цундела тахана вай хьо чохь иза баьӀ зуькар тӀаьхьадоккхур долуш, иза зудчух кечча ламаз карадер долуш, паша долу хи хьокхур доцуш, тӀаккха Ӏуьйра ламаз шен хен дийр долуш. Сацам буй вай иштта? Кхин цхьа а ма, реза воцуш цхьа а вуй? Раббана олучу догӀан куьйгаш лоцу кхой догӀан цхьаьна? Цхьаболчара куьйгаш лаца мегар ду боху, вукхара мегар дац боху. Инна лаьа дона. اللهم اجعل олий вай дона, иза дона, доьшучун дона, тасбихь дечун дона. Иза дона, عند الموت ала мегар дац боху, схьа бу. Так, собар, тайна дона, да, ю, да, шаф, равин дона. آمن برحمتك дона. Иза дона, иза ала мегар дац боху, нах бу дона. Да, муфти дона, иза кхаман дона, муфти, хьал а ду вай дона. Да, хӀокхунна ненас кхинаг кхечу агӀор, я цо эр ду, цо эр ду дона. Муфти ненас. Бакъ вай дона, хьатӀера дона, хӀокху чохь. ХьатӀера бакъ вай дона, масири. И عند الموت бохуш долу тӀетухуш дерг а. Кхолличу хенахь: اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت لا إله إلا الله. ХӀай везан Дела, тхан тӀаьххьара тхан багара кхолличу хенахь арадолуш долу дош: لا إله إلا الله, АллахӀ воцург, шена Ӏибадат дан лолда хьакъ долуш кхин Дела вац бохург олуш хилийта ахь, боху дӀа а ду иза. И дича Дала ма и олуш велларг цхьа а шеко йоцуш декъала хир ву, и ийманчу цунна валар хир ду. Эццахь: اللهم اجعل كلامنا لا إله إلا الله аьлча, اللهم اجعل كلامنا عند الموت аьлча, цхьа а цо маьӀна духур долуш хӀума дац. Иза мегаш ду, важа мегаш ду. Цундела мегаш дуй дона, мегаш ду. Цхьа а шеко йоцуш. И субханаллахӀ тасбихь кхузза алар уьш дона. Цкъа аьлча мегар ду, кхузза ала беза. Цкъа аьлча мегар ду, кхузза аьлча шайлахь 13 аьлча ду, цхьа а Рамзан дохор ду, галдоккхур ду, шун дац уьш. Къийса, къийса дона. Цхьа а къийса мегар дац, и къуьйсучул и ала ца олуш Ӏад Ӏад тоьлуш ду шариӀатехь, и къуьйсучул и ца олуш Ӏад Ӏад и гӀоле долуш ду, къуьйсучул. Раббана бохуш дерг, иза доӀа ду, шен луучо куьг лаьцчи, ца лаьцчи, цхьа а галдаьлла дац, амма бакъ ду, вай оцу хьажий муридаш, баккхий муридаш бу бохуш болчу наха вай бийцина, Сайд-Ахьмад-гӀар, Атам-гӀар, кхин церал баккхийна шо Хож-Ахьмад-гӀар хьахийна, церан диннарг диш хьадеана ду-кх вай, Рамзан. Цхьаболчара и лоцуш вайна гинарг вай Нохчийчу и куьйгаш лоцуш дацара, амина бирахьматика олучохь бен. Оцу суьйлийн махкахь а, иштта хьайолчу меттехь цара доӀа до олий, цара и куьйгаш лоцург Раббана олучу меттехь. Цхьа а цо и куьйгаш ца лаьцча вай дохор долуш хӀума, лаьцча галдоккхур долуш хӀума къийса хӀума дац, Рамзан, иза. Паччахьо гулам дӀаберзош, уггаре а лазаме долу хаттар юкъаделира стаг веллачу меттехь сагӀа даар хьокъехь. Хало, хало хаттар ду вай дона. Вай махкахь дона. СагӀа дона. Диъ даьлча, дукхаш нах бу, валла велла, дуьйна дона, сагӀа доккхуш даьлча нах бу дона. Иза дона, дукха дона нах бекъча, дехьа-сехьа дукха нах баьхна меттиг ю. Цундела дона, вай дона, цуьнах лаьцна, шун луучун дона, и сагӀа даар болх, и даор болх, и хӀунда луш ду и сагӀа? Цо хӀун гойту, цо дона, муьлхачу меттехь дона, оьшуш ду и сагӀа аьлла дона, бусалба динехь долчу кепара, шайна хезачу меттехь вала дона, Адам-Хьаьжа хьафиз волуш дона, Аргуне дона, цуьнга дона, ала ду вай, юха цул тӀаьхьа дона, дехьа-сехьа болчаьрга дона, иза муха хета шуна, муха хеза, и шуна мисал даьлла аьлла дона. Ткъа цул тӀаьхьа вай бакъонца сецциг дона, гӀоли дерг вай хьалаца лелор Дала мукъ лахь дона. СагӀа даккхар бохуш дерг дийна болчара еш хилла йолуш йолу Ӏамал ю иза, кхелхина хилла волуш волчу стагана мела дӀакхочур бацара техьа аьлла, дийна болчара еш йолу Ӏамал ю иза велла волчу стагана тӀера. ТӀаккха кхин дуккха Ӏамал хуьлу, дийна хилла болуш болчу наха еш, беллачарна мела дӀакхочур бацара те аьлла сатуьйсуш, масала, денний, нанний вирд доккхуш лелош болу баьӀзакур болх бу, тӀаккха Къуръан дешар хуьлу, тӀаккха мовлид дешар хуьлу, тӀаккха цхьаболчара имамаша, цхьаболчу Ӏеламнаха хьенехан тӀера ламаз аьлла, иштта и ламаз хуьлу. Шина Ӏамал хьокъехь Ӏеламнех барт хилла. И ши Ӏамал цхьанне Ӏеламстаг шеко яц, оцу веллачунна дӀакхочуш ю аьлла. И хӀун ши Ӏамал ю хьуна аьлча, доӀа ду, цунна тӀехь доккхуш долу сагӀа. СагӀий, доӀий мела веллачу стагана дӀакхочуш бу аьлла, цхьанне Ӏеламстаг шариӀат баьржош баьхкина хилла болу, асхьабаш тӀера дуьйна дӀа ваха бохуш болчу Ӏеламнехи цхьа а шеко кхоллаелла яц. Иза. Ӏан Ӏасим ибн Кулайб. Кулайб кӀант Ӏасимах дуьйцу. Цо шен дегара дийцира: «Ӏан раджулин минал ансари». Вай ма хаъара, Маккара дӀабаханчарех мухӀажирунаш олу, Мадинатехь болчарех ансараш олу. Ансараш уьш бу пайхамар тӀелаьцна цуьнан гӀоьнчий хилларш бу уьш. Оцу ансаршех волчу цхьана къонахчо дийцира: «خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة». Вай Делан элчанца цхьаьна арадевлира тхо, цхьа стаг дӀавуллуш. Дакъа эцна кешнашка доьлхуш дара тхо. «فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على القبر», Делан элча гира шена каш тӀе а хӀоьттина, «يوصي الحافر», каш доккхуш волчуьнга весет деш вара иза. Элчано олура, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «أوسع من قبل رجليه», когаш болчу агӀор оцу дакъанна мелла шорто елахь, лахьт доккхуш. «أوسع من قبل رأسه», корта болчу агӀор шорто елахь цунна, лахьт доккхуш. «فلما رجع», юхавирзинчу хенахь и стаг дӀа а веллина, «استقبله داعي امرأته», оцу велла хилла волуш волчу стеган зудчо стаг вайтира, вай Делан элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хӀусаме чу вахахьара. ЛадогӀалаш. «فأجاب ومن معه», Делан элчано жоп делира шуна, цуьнан цхьаьна болуш болчу асхьабаша жоп делира шуна. И стаг вала а велла, элчано дӀавоьллина хилла волчуьра буха йиснарг ю хӀара. «فجيء بالطعام», тӀаккха яам хьаеара баха. «فوضع يده», элчано оцу яаман тӀе шен куьг диллира. «ثم وضع القوم», тӀаккха наха а куьг диллира оцу яаман тӀе. «فأكلوا», цара тӀаккха яам йиира цигахь. «فنظرنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан элчане хьовсира тхо тӀаккха. «يلوك لقمة في فيه», цхьа дакъа хьаэцна шен бага диллина Ӏовшаш вара иза. Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьуджат, вайна далил боху пайхамаран асхьабаш бу. عن الأحنف بن القيس дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, табиӀинех вара, حين طعن عمر, Ӏумар асхьаб, вайна ма-хаъара, урс хӀоьттина вийна иза, велла иза. Цунна урс хӀоьттинчу хенахь Ӏумар асхьаба хӀун дира? أمر صهيبا, вай ма-хаъара, Сухьайб асхьаб ву-кх, أن يصلي بالناس ثلاثا, кхаа дийнахь нахана хьалха а велла ламаз дийр ду ахь. وأمر بأن يجعل للناس طعاما, кхаа дийнахь нахана яа хӀума а йина, яа хӀума яор ю ахь аьлла, Ӏумар асхьаба Сухьайб олуш хилла волуш волчу асхьабе дина амро ду, ذكره الحافظ ابن حجر العسقلانيчо шен замангахь, амирул муъминин, хьадис Ӏилмангахь паччахь вара аьлла цӀе яьккхина волуш волчу имамо ал-Маталибул Ӏалия олуш долчу шен жайнахь далийна а ду, оцу хьадисан хьукма иснадуху хьасан, цуьнан бух дика бу, оьрсийн маттахь аьлча достоверный боху маьӀна ду цуьнан. ТӀавус бохуш кхин элчан асхьабаш гинчарех табиӀи ву. Цо боху: إن الموتى يفتنون في قبورهم سبعا. Барт хатта боху, Дала зоь боху, велла хилла волуш волу стаг каш чохь ворхӀ дийнахь, ворхӀ буьйсанна. ويستحبون أن يطعموا عنهم تلك الأيام. Царна чӀогӀа дукха деза боху оцу беллачарна, ворхӀ дийнахь, ворхӀ буьйсанна шайна тӀера сагӀа доккхур дацара те олий, сатесна хуьлу уьш баха. И сагӀа даккхар шариӀатехь, и цу велла, уггаре хала дийнар ду-кх вай дуьйцуш догӀу, каш Ӏазап догӀу, каш тӀехь долу денаш хала ду боху вай догӀу. Вай догӀу, и сагӀа даккхар веллачун, и чу валлана веллачеран даккхар дика ду ле, кхо дерс даьлча, ле, и кӀира даьлча, ле, бутт баьккхича гӀо ле веллачун ала догӀу. ШариӀатехь хьо догӀу. Дуккха жайнаш кегийна ала догӀу, сихха лаьцна а боху. Дела реза хуьлда, цхьа шеко йоцуш кхачам болуш хаттар вай Ӏеламнехан мажлис корта Хож-Ахьмад-Хьаьжас вайна элира. Хьаьжас аьлла олий, тхан баккхийчара а дуьйцура, берашна сагӀа даа мегар дерг ду шуна, даа мегар доцург ду шуна. Даа мегар дерг цу дийнахь даа мегар ду шуна, даим а даа мегар ду шуна. Даа мегар доцуш долу сагӀа вай дуьйцуш а дац. Иза аса бо берийн хьакъ лара а ца деш, церан хьакъ диъш бохург ду. Хьаьжас и сагӀа даьккхина хилар вайн массарна а хьадуьйцуш хезна ду, тӀаккха шен гӀоталла тӀам хьала а лаьцна, оцу чу жижиг а диллина, лаха делла-деллачун жижиг тӀе а дуьллуш, бераш муца йисина хазахетар ду шуна бохуш, Хьаьжас ша и сагӀа даийна хилар хӀокху махкана а хаа а хууш лаьтташ ду. Цхьанна а алийтар шега, элар эсет олу, иза а дуьйцура баккхийчара, ца йитар ша, бехке хиларх ша, Шелара Къахьарм-Хьаьжас эсет. ТӀаккха хьан дена юххехь шаьш лела заман чохь, оха хьо диттера стом баккха хьала а кховдош, жима йоӀ яцара хьо. Оцу хьан дас и сагӀа дууш тхуна гина а хилча, и даа меге хууш хилча, аса хьан дас бохург дан деза те оха, я ахь бохург дан деза те оха аьлча, бехке хиларх ша, алийтарх шега, элар эсет аьлла, и хабар кху махкахь массарна а хууш ду. Цундела шариӀатехь а тӀарикъатехь и сагӀа даа мегар хилар цхьа а шеко йоцуш, и сецдаьлла хӀума а ду. Делахь цу юкъехь вайна ма-аллара, тӀаккха цунах вайна шадерг кхеташ ду, Дала тӀаьхье бен. ШариӀато даа йиш ю боху иза. Даа йиш йолуш долу сагӀа, шариӀатехь цхьана меттехь иза арабас далира иза. ХӀокху меттигехь кхаа де буьйса даллалц сагӀа даа мегар дац аьлла, хьагайта хьадис долуш цхьа Ӏелам стаг вац хӀокху дуьнен чу. Я Къуръан аят дац, я хьадис дац. Ӏела догӀун, со хӀума дукха веш мурид, хьан мурид ву, Ӏела догӀун. Здоровье, Ӏела догӀун. Хьан хир дара? Дала бакъ бойла вай, массеран а беркат. Дала къайле эвтар банд кирс аьлла, вай схьа хьахадур кисан дала вара. Дов даьлла, эгӀан волу ши стаг шена тӀевеачахь, тхойшиннах бакъ-харц муьлха ле, тхойшинна дов къастадехьа аьлла, аьлча, ша шена луург аьлча, ша шена луург дан дӀаваха веана шу шиъ, я ша бохург дан веана шуьша олуш хиллера цо. Ахь бохург дан веана тхойшиъ аьлча, делахь ахь салам лойла цуьнга, ахь салам дӀаэцал олуш хиллера цо. Мар-мар кхетар, къинтӀера вели алар шиммо олуш хиллера. Ахь хилларг, лелларг ма ца дийций те аьлла, аьлча, хилларг, лелларг дийца ваьлча, шу шиъ шаьш шинне бакъо ю моьттуш веана ву, хилларг, лелларг дийца ваьлча, цунах барт хир бац, барт муха бан беза аьлча, шу шина дов охьа а диллина бан беза барт, хӀара дичахьана аьлла. Ткъа тахана хьоьга кхаьчнарг, аша хӀара дичахьана аьлла долуш хӀума, хьо и жоп делча волуш, и жоп тахана хьоьга кхаьчнарг ахьа аса хьайн къамелехь элира, тахана вай вовшахкхетаран хьокъехь барт хилар иза а доцуш, барт хилар а доцуш, цхьа нах юьхьӀаьржийтахьара аьлла хеташ, хӀара долийна цхьа нах бен Дала юьхьӀаьржийта валлаш элира ахь, элира? Амин. Дала юьхьӀаьржийта валлаш. Цхьа нах юьхьӀаьржийта бацара те хӀара хӀума долийча аьлла, хӀара долуш делахь, Дала юьхьӀаьржийта валлаш элира. Амин. ХӀара долийна долу хӀума элира кхо барт хилалуш долийна ду элира. Таханчул хьалха лаьцна долчу Ӏедало бохург дан маьрша а долуш йолу зама хьалха дӀаеана яц, хӀинца хӀокхул тӀехь кхулха зама йогӀур яра аьлча, цуьнга са а ца дуьйцу кхо, хӀара тоьар яра кхо массара. ХьаьжкӀера некъахь и сагӀа дууш хилар сецна кхо массеран догӀа, Ӏелам догӀа. Дала мукъалахь догӀа, сагӀа дуур ду кхо догӀа, Дала мукъалахь догӀа. И веллачуьнца шен кхача дойла и догӀа. Дала лардойла вай догӀа, гӀийла миска догӀа, боберийн багарх хьайоккхучунах догӀа. Тахана и сагӀа даьккхича дика хилча, иза доккхуш вай устаз Хьаьжа догӀа. Дала гӀайре тайо иза хилча догӀа. Мовсар Нажи-Юрт хьалха вахана вара, цигахь кхо гӀуллакх тӀетоьхна догӀа, шайца балхана хьавеача догӀа, Хьаьжа, и хьо, и шен мурдаш бац, и кхо гӀуллакх тӀетоьхна догӀа. Уьш хьан мурдаш хуьлу уьш аьлча, ваха, ваха, Мовсарс цхьа кхо гӀуллакх хьаийцар юха боху дуьйцу уьш догӀа. Ткъа цул тӀаьхьа эсет догӀа, Хьаьжи, Мовсар, сайчул дукха цхьанне веза те, дукха веза догӀа. Дала массарна суна дукха везийла шуна уьш догӀа. Эсет чӀогӀа дукха еза вайн догӀа. Эсет догӀа, Дала догӀа, шен даржа дика сов яккхий, вайн дӀайоьлла меттиг догӀа, зерат догӀа, карийта вай веза дера ваха дера. Хьаьжи ваша Мовсар санна догӀа. Ну, делахь Хьаьжа шена тӀехь эсет жоьпа дахийна шуна. Цо шен вирдех, ша цунна бакъо елла шуна, вирдах хӀума ала хиллехьара, цо аьлла хӀума дийр вай догӀа. Цо бусалба дин Ӏад ца аьлча, важа шарӀ дийр вай догӀа. Делахь и Хьаьжа и тайпа вайн богӀанаш аьлла ца хилча, вай тахана барт цхьаъ болуш, вай догӀа дахар ирсе хилийта, вай Хьаьжа цӀа ваийта. Хьаьжа юха ван вале, вале, массарна. ТӀаккха и юха ца ваийта, хӀума сийдо ца дийр вай догӀа. Вай барт хилча, вай вогӀур ву аьлла Хьаьжа. Цундела вай барт хила беза, массо а хӀуманна тӀехь Дала барт цхьаъ бойла вай. Вай даим КГБ Ӏедал бехк бора вай, советский Ӏедал догӀа бехк дина вай догӀа. Тахана Хьаьжа болх, аша дог ларбеш, вен даг вац шуна, вогӀур вац шуна, тхан Дала вац шуна, вац шуна. ТӀом беш и царна догӀа, илсхада Хьаьжа мотт бетташ ву бохуш болу нах баьхьанчохь байна аса, байна Дала бахьана сан. Цундела и лардийр ду вай Дала мукъалахь, и лардеш хьадор ду вай, Дала барт цхьаъ бойла вай, Дала вай тховра бина долу барт галдовла догӀа, гал ца довла ийман лойла вайна. Шу кхо дош доӀа дайто, табаррукан муфти. الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع. Дийцаре диллина хилча, 33 хаттарехь гулбеллачеран цхьа барт хилира. Цара билгалдаьккхира мегаш дерг а, мегаш доцург а.